Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. West Tripura achukthaini candidate Biplab Kumar Debno kwplai khlaina bagwi vote rwikha haste montri okra Professor Doctor Manik Saha. Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni wngwi batainai candidate Biplab Kumar Debno kwplai khainani yak tolwi yachagwi vote rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha Tulsipati rwngnogo. Koktwma thumnairok bai sinjak thani o India Jotni candidate Ashish Kumar Saha kok silchama tongo. India Jotni agent rok, polling agent rok vote center o ma habliya rwkhlaijakha, abono twi swngjak thani o hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka abo Election Commission se saimanai, bo mungsa saimaya. Sir, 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 এদিকে, স্যার, এদিকে। স্যার, এদিকে। আপনার প্রাথমিক প্রতিক্রিয়া কি? না, এটা তো আমাদের গণতন্ত্রের একটা বড় উৎসব এবং সারা ভারত, পৃথিবীর মধ্যে ভারতবর্ষের এই ইলেকশন, এটা বলবো যে একটা সাংঘাতিক বিষয়। মানে, এখানে সবাই বসে থাকে যে এই উৎসবে অংশগ্রহণ করার জন্য। তো ত্রিপুরা তো আজকে ফার্স্ট পেজে, প্রায় সারা দেশের সাথে এখানে ফার্স্ট পেজে আজকে থেকে শুরু হচ্ছে। তো সবাই ভোট যেন প্রপারলি দিতে পারে, সেটাই আমি আশা করব, এবং শান্তিপূর্ণভাবে ভোট যেন প্রদান করে, সেটা আমি সব মানুষের কাছে, সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমি আহ্বান রাখব। এখন পর্যন্ত কিরকম, কিরকম? জয়ের ব্যাপারে কতটা আশাবাদী বলে মনে করেন? নির্বাচন তো 26-এ হবে, পূর্বে আমি যাবো এখন। এখন দুটো আসনে নির্বাচন হচ্ছে, পশ্চিম এবং আগেই বলেছি, এখন এখানে বসে তো এটা বলা যাবে না কিছু। আচ্ছা, এই কেন্দ্রে, লোকসভা কেন্দ্রে, সবাইকে বলবো যেন ভোট যেন আসে, ভোট যেন দেয়। পার্টির পক্ষে এখন বলতে পারবো না। এই লোকসভা কেন্দ্রের প্রার্থী যিনি আশিস বাবু অভিযোগ করেছে, তাদের পোলিং এজেন্টকে ভিতরে ঢুকতে দেওয়া হচ্ছে না, ঘাড় ধাক্কা দিয়ে বার করে দিচ্ছে। সেই বিষয়টা কিভাবে দেখছেন? আপনার কি মনে হচ্ছে এরকম কিছু আছে? এরকম তো মনে হচ্ছে না আমার কাছে। এরকম হওয়াটা তো হওয়া উচিত নয়, পরিষ্কার। যদি হয়ে থাকে তাহলে আপনার হয়ে থাকলে নির্বাচন কমিশন এটার ব্যবস্থা নেবে। Thank you. Phaslo Udaipur English Medium rwngnogo vote rwikha West Tripura Lok Sabha achukthaini candidate Biplab Kumar Deb. Salthang Tripura Lok Sabha chongmario BJP ni wngwi batainai candidate Biplab Kumar Deb baithangni vote rwkha Udaipur English Medium kuchuk rwngnogo. Vote rwmani yagulo kokthumni bwskango khuk khenteni o saka tabsuk joratwi belai kheno kaham khlaiwi vote rwjagwi tongo. আমি ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের এই পবিত্র ভূমিতে ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের আশীর্বাদ নিয়ে আমার ভোটাধিকার প্রয়োগ করেছি। আর সেই ভোটাধিকার প্রয়োগ করেছি দেশের প্রধানমন্ত্রী বানানোর জন্য। আর আমি আশা করি সমস্ত ত্রিপুরাবাসী একযোগে বেরিয়ে আজকের এই মহা উৎসবে ভাগ নেবেন এবং 100% ভোটিং করে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীকে তৃতীয়বারের মতো দেশের প্রধানমন্ত্রী বানিয়ে ভারতের যুবাদের জন্য, মহিলাদের জন্য, কৃষকদের জন্য, গরিবদের জন্য এক সুন্দর শক্তিশালী ভারত রচনা করবেন। আমার পূর্ণ বিশ্বাস যে ত্রিপুরার সমস্ত জনসাধারণ ওই দিশাতে নিজের মতাধিকার প্রয়োগ করবে এবং এক সুন্দর শক্তিশালী ত্রিপুরা বানানোর স্বপ্নকে সাকার করবে। স্যার, আপনার যিনি বিরোধী প্রার্থী রয়েছেন, উনি একেবারে সকাল থেকে, শুরু থেকেই উনি অভিযোগ করছেন যে প্রশাসনিক ভূমিকায় তিনি সন্তোষ প্রকাশ করছেন না, কি বলবেন? উনি তো এই ইলেকশন প্রচারে আমি একটি জনসভা করতে দেখিনি। যখন ওনাদের কাছে লোক নেই, মানুষ সাপোর্ট করছে না, কংগ্রেস সিপিএম এর যে অনৈতিক জোট, ত্রিপুরাতে 50 বছর যাবত এরাই সত্তাধারী বিরোধী পার্টি হয়ে মানুষকে লুটতরাজ থেকে, লুণ্ঠন থেকে সবকিছু করেছে। তো এরা গণবর্জিত, গণবর্জিত মানুষ যখন মানুষের সাথ পায় না, তখন বসে বসে সেই উৎসবের দিনকেও বদনাম করতে চায়। তারই বহিঃপ্রকাশ, ফ্রাস্ট্রেশনের বহিঃপ্রকাশ। ঠিক আছে, thank you sir. Mandai Assembly bai khopjak Obiram SB rwngnogo phasalo vote rwkha Bubagra. Phil 14 Lok Sabha chongmario baithangni vote rwkha Lukuphano raida rwksawi Mandaini Obiram Mukumu rwngnogo thangwi Bubagra vote rwkha tongkosong lukurok bai baksa. Koknar thanio eba kokthumbai kok swngo thanio Bubagra saka, Salka Tripura o joint candidate rwkha Tipra Motha, BJP, IPFT kwthamungni bisingtwi. Accord implement wngthwng, ani sanmung, ani naimung aswkno. Je khaimani abo bebakno community ni bagwi se khaio, dophani bagwi se khlaio. Aswk simiya, thangnai salo Astobolo batha kotorni montri bokhorok Narendra Modi phaiphuru tamni bagwi accord ni kok thaisa phano saya, swngjak thani bo bubagra saka, tei bwswk kok khnana muchungkho. Tamni bagwi poito chaya, batha kotorni Home Minister Amit Shah tam sai kwlangkha, khwnaya da bubagra kokthumni bwskango Tiprasa accord ni kokno twiwi tei Narendra Modi phaitani bo kok samano twi khuk khengkha tei kok phirokha. Bubagra teibo saka, Tiprasa accord eba Delhi o agreement wngmani abo rwi mankhe BJP simino rwi manai, kubuni bodol rwi maya. The constituency. See, election is going on all over India, and democracy में सबको वोट देना चाहिए, आपका अधिकार है, कोई भी पार्टी को देना है आप दीजिए, लेकिन ये आपका राइट है और आपको ये अधिकार एक्सरसाइज करना चाहिए। मैं खुद आया हूँ, I have come here to vote and exercise my franchise, and I appeal to everyone, कोई भी हो, बुजुर्ग हो, यूथ हो, महिला हो, गरीब हो, अमीर हो, मिडिल क्लास हो, जो भी हो, हमें डेमोक्रेसी, अगर हिंदुस्तान का डेमोक्रेसी को कायम रखना है तो हमें बाहर निकलकर अपना वोट देना चाहिए। बहुत टाइम बहुत लोग निकलते नहीं हैं क्योंकि उनको लगता है कि गर्मी बहुत है, अरे वोट करने से क्या फ़ायदा है, एक पार्टी तो जीत रही है। लेकिन नहीं, आप सबको निकलना चाहिए। 5 साल में ये आपको चांस मिलता है, शांति से निकलिए। यहाँ में कोई वायलेंस नहीं है, कोई झगड़ा नहीं है, अच्छे से निकलिए, अपना अधिकार आप एक्सरसाइज कीजिए और देश का डेमोक्रेसी को सेलिब्रेट कीजिए। ये एक फेस्टिवल होना चाहिए और इसमें सबको पार्टिसिपेट करना चाहिए। Any more questions? Sir, इस बार देखने को मिला कि हर पोलिंग स्टेशन में बहुत कम लोगों को नहीं, गर्मी है, गर्मी है। और देखो, जो असेंबली में होता है वो not necessarily Lok Sabha में होता है। सब लोग जानते हैं कि कौन जीत रहा है। तो बहुत लोग जो ऑपोजिशन के भी हैं वो भी नहीं निकल रहे क्योंकि वो जानते हैं कि उनका कोई चांस नहीं है। लेकिन तभी भी मुझे लगता है कि जैसा थोड़ा सा गर्मी कम होगा, शाम के समय में और लोग निकलेंगे। सवेरे तो लोग निकले थे, अभी क्योंकि गर्मी है तो लोग कम निकलेंगे और 3 बजे के बाद और निकलेंगे। और मुझे लगता है कि इस बार पूरे इंडिया में एक डिसाइसिव विक्ट्री होगा। मैं पूरा कॉन्फिडेंट हूँ कि ईस्ट त्रिपुरा में भी हमारा जो जॉइंट कैंडिडेट है मोथा, आईपीएफटी और बीजेपी का, उसमें हम लोग जीतेंगे। chongmari nahajak thani juda juda booth center o India Jut ni voter state polling agent rok kebengjakmano twiwi West Tripura Hangkorpha eba CEO Doctor Bishal Kumar ni thani deputation rwkha India Jut ni kaisa bodol. Tini West Tripura Lok Sabha chongmari nahajak thani juda juda booth center o India Jut ni voter state polling agent rok kebengjakmano twiwi India Jut ni bwkhaktwi West Tripura Hangkorpha eba CEO Doctor Bishal Kumar ni thani deputation rwkha India Jut ni kaisa bodol. Deputation rwthani manjakha India Jut ni candidate Ashish Kumar Saha, sni Ramnagar by election ni candidate Roton Das no khobwi tei kubuni CPIM tei Congress ni adongrok. India জোটের একটা ডেলিগেশন আমাদের রাজ্যের নির্বাচনী আধিকারিক, সিইও এবং আমাদের পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা আসনের আরওর সঙ্গে আমরা দেখা করি। আমাদের এই ডেলিগেশনে অ্যাপয়েন্টেড chairman, x MP Narayan কর, আমাদের ফর্মার মিনিস্টার মানিক দে, পবিত্র কর এবং 7 রামনগর উপনির্বাচনের ইন্ডিয়া জোট প্রার্থী রতন দাস সহ আমরা সেখানে গিয়ে এই গতকাল রাত থেকে, এটা গত দুদিন ধরেই এই প্র্যাকটিসটা চলছে, বিভিন্নভাবে ভোটারদেরকে ভয় দেখানো, সম্ভাব্য পোলিং এজেন্ট, যারা বিগত দিনে আমাদের দলের হয়ে কাজ করেছে, তাদের বাড়িতে গিয়ে হুমকি ধমকি দিয়ে এই পর্বটা চলছিল গতকাল রাত অবধি। অনেকের বাড়িতে গিয়ে নানাভাবে হুমকি দেওয়া হয়েছে। আজকে সকাল থেকে যখন পোলিং এজেন্টরা সমগ্র পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা আসনে রামনগর উপনির্বাচনে সমস্ত পোলিং এজেন্টরা যখন পোলিং স্টেশনে মুভ করছে, কেউ পোলিং স্টেশনের ভেতরে ঢুকেছে, কেউ পোলিং স্টেশনের দিকে যাচ্ছে এবং ভেতরে ঢোকার পর মক পোল হয়েছে, সেই পরিস্থিতিতেও অনেককে মারধর করে বের করে দেওয়া হয়েছে। সেখানে যে ইলেকশন কমিশন আমাদেরকে এনশিওর করেছিল, বিশেষ করে সিইও বলেছিল যে three tier security. Security arrangement থাকবে। দেখা গেছে যখন এই ঘটনা ঘটছে, শুধু গুটি কয়েক, মানে, পোলিং স্টেশনটাকে পাহারা দেওয়ার জন্য বা পোলিং বুথের মধ্যে যারা presiding officer, polling অফিসারদের, তাদের সিকিউরিটির জন্য যে পুলিশ অফিসাররা ছিল, কিন্তু রাস্তা দিয়ে যখন যাচ্ছে পোলিং এজেন্ট বা ভেতরে ঢোকার পর তাদেরকে কোনো রকম সিকিউরিটি প্রদান করা হয়নি বলেই তারা পোলিং বুথ থেকে বেরিয়ে আসতে হয়েছে। এখন অবধি আমরা প্রায়, মানে, 1674টা বুথের মধ্যে প্রায় আমরা 1500-র উপরে পোলিং এজেন্ট সারা রাজ্যে আমাদের ছিল। এখনও আমরা one third polling agent বিভিন্ন জায়গায় আছে শুনতে পাচ্ছি, তাদেরকে বের করে দেওয়ার চেষ্টা হচ্ছে। মূলত, হ্যাঁ, মূলত ম্যাক্সিমাম পোলিং এজেন্টকে বের করে দেওয়া হয়েছে। ভোটাররা যাচ্ছে বাছাই করে করে কংগ্রেস কমিউনিস্ট ভোটারদের, তাদেরকে সেখানে ভোটদানে বাধা দেওয়া হচ্ছে, তাড়িয়ে দেওয়া হচ্ছে। এমনকি হুইল চেয়ারে করে ভোট দিতে গিয়েছে মহিলা, তাকেও সেখান থেকে অ্যাসল্ট হয়ে তার ছেলে সহ, তার পুত্রবধূ সহ তাদেরকে সেখান থেকে ফিরে আসতে হয়েছে এবং এখন হসপিটালে গেছে মা ও ছেলে। এবং এটা নরসিংগড় পিএসসির সামনে। বিভিন্ন জায়গায় আমাদের ভোটারদের যেমন মুভ করতে দেওয়া হচ্ছে না, পোলিং এজেন্টদের থাকতে দেওয়া হচ্ছে না। এক কথায় বলতে গেলে 2019-ও আমরা দেখেছি লোকসভা ভোটে একটা বীভৎস চিত্র, অরাজক রাজনৈতিক পরিস্থিতি, নির্বাচনের নামে সেখানে কত বড় প্রহসন হয়েছিল। এবার তার থেকেও বেশি একটা আমরা এই বিরোধী দল বলুন, ইন্ডিয়া জোটের বিভিন্ন আমাদের নেতা কর্মীরা, আমাদের উপলব্ধি, এই রাজ্যের গণতন্ত্রপ্রিয় মানুষ তারা ভোট কেন্দ্রে গিয়ে ভোট প্রদান করতে পারছে না। সিইওকে আমরা এনশিওর করতে বলছি, কারণ এখন বেলা 2টোর উপরে। আমরা আরওকেও বলেছি যাতে ভোটাররা ভোট কেন্দ্রে গিয়ে নিরাপদে ভোট দিতে পারে, শেষ বেলাটুকু যেন তাদের এই প্রচেষ্টা থাকে। তারা আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছেন, আমি জানি না, কারণ যেটা তারা আজকে এতদিন এই প্রসেসটা চলাকালীন যেটা করতে পারেননি, এখন এই 2-3 ঘন্টায় এরা কিভাবে কি করবেন। তবে এই ভোট প্রহসন এই রাজ্যে এটা মেনে নেওয়া যায়। এখন বেশি করে করা হচ্ছে বাংলার মাঠ। এখানে আমাদের সুদীপ বাবু গেছেন এখন। বক্সনগর, মজলিশপুর, খয়েরপুর, ওইদিকে মোহনপুর। ওয়েবকাস্টিংয়ের যে ইয়েটা আছে, লাইনটা কেটে দিয়ে এখন ভিতরে চলবে আর কি। Umor sokjakya bwrwino khorokbrwi chwlarok romphrewi ogo bwsa khwlai rwkha patimung Mungiakami PS bai khopjak Tripura Bosti kamio. Thanai sal kisa swkang Tiprajwk umor sokjakya bwrwi khoroksni Tiprasa sikla sokjakya chwlarok bai romphrejakmani patimung halok tungphlama se kwchangyakho. Haino hai tei khoroksa umor sokjakya bwrwi khorokbrwi samung sitra tangnairok bai romphrejakha hwnwi kok silchamung kasai phaiukha. O patimung wngkha Mungiakami PS bai khopjak Tripura Bosti kamio. Romphrejaknai nukhungni bororokni bwkhaktwi kok silchamung wngkha. Bini sajwk buphuru romphrejakha borok saimanya. Doctoro sak naijakna thangwi saimankha bwsajwkni ogo chwrai wngjak. Tei o kok saimanma yagulo bwsajwk patimungno twiwi swrai swrai sawi khwna rwkha. Romphrejaknai umor sokjakya bwrwi sawi khwna rwkha, bono sikiri sokrok khwlai tono nogo sake bwthar painai hwnwi. Koktwma rwgwi sawi mankha romphrenai khorokbrwino romjakha police bai. Aswk din khai to swkango khai to bo siklani match wngjak, match wngmani hwnkhe abo swkango dui tin bar match wngkha wngma khai to, hwnkhe aboni pore wngya tongkha tin, abo hai 3 mas rok, 4 mas rok, kunu phuru 5 mas rok tongo, hwnkhe aboni pore taisa wng phiru, kunu phuru khai 6-7 mas rok tong phiru, hwnkhe wngya, hwnkhe wngya phano, wngya khe wngya, nai nai gana ko hinwi nai tongkhai, taisa wng phiru. Hwnkhe bwdwi khe saimankha je romphrejakmani? Romphrejakma bo saimaya. Hwnkhe ta khai chini dara no twlang naiga di hinwi bo twlang thangkha. Doctor phunuk naigana ko yong ni sak sori tamo wngkha hinwi phunugwi naigana hinwi miya doctor twlang thangwi doctor medical khaiwi borok no kaham khai nai naikha bo. Borok kaham khai nai naikha hwnkhe dara sai rwphaikha, phunugwi rwphaikha. Nini cherai ni aro mohai mohai wngjak bo mwnai hinwi sai rwphaikha. Mohai mohai bobo hai sari, srai srai khe. Nini cherai ni bokhogo cherai tong, cherai tongo hinwi sai rohoro doctor hinwi sao. Hwnkhe nini cherai tamo saka nogo phaiwi? Hwnkhe nogo phaiwi ano swngkha, ni bupha sao, ni nwsajwk no kaham khe swng naikhe di, sa bai tam wng, sa bai tam wngya, wngwi de wngya, wngya de wngya, wng sa bola jor khaida khlaikha hinwi. Hwnkhe ang cherai no ang kaham khe swng naikha, swngkha hwnkhe bo lachijawi sarakya. Bono nogo sakaino butharnani hinwi hinpo. Hwnkhaino sai rikha, bupha ano swngkha, "Nini cherai nwsajwk tamo saka?" hinwi swngmani, ano khai sarakya hinwi ang saka. Hwnkhe bupha koiwino swng naikha, hwnkhe jabde bo swng naikha, hwnkhe buphano sai rikha, hwnkhe oro khai buphano Tamo hinwi saka? Buphano mohai mohai borok ano. Mohai ya? Ekdom srai srai khe sadi. Tala sadi. Bo TV nai phaimani. Lama o re, lama o borok khorok bwrwi chong wngko chuak kephek chuak nwngjak malaiwi bo saichung TV nai phaimani nogo horo kiphil phaimani bono lama o nugwi rom, yak rombwi bukhuk muthungwi bolongo dawi rompherekha bo hinwi sao. Hwnkhe nwng aswk din tamo khai tongkha nogo sai maya. Chwng khai to siyani bagwi no tongkha. Nwng tamo aswk din nogo sai maya ba hinwi samani. Borok ano nogo ta sadi hinwi sao, hinwi sao. Je rompherenai rok, nwng jotono sinio na? Sinio. Wai bwswk rompherekha nono borok? Aphuru waisa da na, ulo bo rompherekha? Aphuru waisa na. Khorokbrwi rompherekha? Hwnkhe wai bwswk rompherekha nono? Borok wai bwswk rompherekha? Borok waisa. Borok waisa. Gana nogo tuna riphai borok? Nogo tun riphaiya. Nwng aphuru chirikhok liya da? Chirikhok nai thangkhe bukhuk muthu ta se. Borok khorokbrwi. Hwnkhe nini mano phano sapai liya ta? Belaino uanama singcha khwlaiwi khoroknwi sikla chaslok James Molsom tei Bikas Reangni mang kwthwi kwlaijak mankha Kolaihati amchaio. Sikla boslok chwla bwsa khoroknwini mang kwthwi diringsa kwlaijak nugwi amchaio ubrum jabrum uphla kaphla kiri koro chawi thanglaikha. Patimung Purbo Nalisora Gram Panchayat Sunaram Kupra parao. Phasal phung aidrobo Sunaram Kupra parani kwrwngsa mai kheto ganani nokchar tangjak lelathai nogo James Molsom umor 13 tei Bikas Reang umor 15 o khoroknwi sikla boslok chwla bwsani mang kwthwi nugwi mankha amchaini lukurok. Mang kwthwi diringsa kwlaijak nukma bai logi logi no koktwma horkha Ambassa thana police no. Ambassa thana police patima thaio phaiwi sokphaikha. Phaiwi sokphaikha OC Gurupodo Debnath, SDPO Nirupam Dotto, Additional SP Manabendra Chaudhary khobwi dog squad tei forensic team ni dolsa police brindia rok. Mang kwthwi nukmani yagulo cherma yagulo chongwi najakha pherang kongmani bagwi o rwngsrwngnai sikla boslok chwla khoroknwi ni langma chokhana. Yang police ni bukhuktwi sawi mankha, chei naimungo bisini kokrok ongkhorwi phainai bahai khe thwikha. Kubuni phasing nok nukhungni bororok tei kami amchaini bororok chirik mokrok khe kabwi tonglaikha. Borokni khuktwi sawi mankha, kebo khoroksa swk eba kebo ba swkang bariano warai swngwi chabwi o chwla sikla boslok khoroknwino butharjakhana. Nai naidi ka kokni bisingtwi tamo sakha nok nukhungni bororok. আমি তো কিতা শুনবো, আমি তো মানুষ লাশ দেখছি বলে আমি তো প্রথম দেখছে কে? প্রথম দেখছে সে কাশিংছড়া মগ দেখছে কই। ওই দিন ধর তো আইছে, তারা দেখছে কই। আমার খবর জানাইছে আজকে সকালে। তারা দেখবার তো কালকে সন্ধ্যার সময়। আচ্ছা। আজকে সকালে আমার খবর জানাই দিছে। সন্ধ্যার সময় দেখে গেছে? ও, বাগিয়া গেছে বলে তারা। আচ্ছা। বাগিয়া আমার ওই তারা মামানে লাগে ওই সাথে মগ নি কই, তারা আমার কল করেছে। কল করলে, "ওই ভাই না, তোমার গ্রামের লোক নিছে, কিতা জানি মানুষ মারা দেখছে কই।" হ্যাঁ, এরপরে? দেখছে কইলে আমি সব জানাই দিছি, আমার গ্রামের লোক কেটা কেটা আছে, সব জানাই দিছি আমি। নাই, আমার ওই বিকাশ ইয়াং দিয়া চেঞ্জ মশাই তারা দুইজন নাই। নাই। তে আমি তো আইসে, বাইক দিয়ে আইসে, যখন আইসে দেখছে, তারা দেখছে। হ্যাঁ, দেখছে। ও, তারা বয়স কত হইব দুইজনের? একজন 14 বছর, একজন 13 বছর হইব। ও, নাবালক ওই। আচ্ছা, তারা এমনি কি করে এমনি? তারা স্কুলে লেখাপড়ে। স্কুলে লেখাপড়ে, কোন সময় তারা বাবা রবার কাটতে গেলে রবার তুলে, আচ্ছা, আচ্ছা। তুলে কোন সময় স্কুলে যায়। ঠিক আছে, ঠিক আছে। 5টার সময় বাড়ি। বিকালবেলা। এই কোন জায়গাত বাড়ি? বৃন্দাপাড়া। বৃন্দাপাড়া। তারা কয়জন আইছিল, মানে বাড়ি থেকে, তোমরা বাড়ি থেকে কয়জন আইছিল? তো কইতে পারে না, কয়জন আইছে। একজনই? বাড়ি থেকে বার হইছে তো একজনই। আচ্ছা। একজন থাকবো। তারপরে কোন জায়গায় যাইবো কইছে নি? কইছে না। তারপরে? আমি তো বাড়ি থাকে, হের তো বার হইছে, আমি কইতে পারি না। খবর পাইছে কোন সময়? খবর পাইছে আজকে সকালে। আচ্ছা, হের নাম কি? জিতেন্দ্র রিয়াং। আচ্ছা। বিকাশ রিয়াং। এই জায়গাটা কোন জায়গা? আচ্ছা। Taklai bisini Lok Sabha chongmari paisa bwkhakse vote wngwi tongo hwnwi vote rwbaima yagulo o kok saka Montri Ratan Lal Nath. Pha sal phungni simi salthang Tripura Lok Sabha achukthaini juda juda amchaio wngwi tongo Lok Sabha chongmari 2024 bisini vote rwlaima. Mohanpur bwkhakteo tini phungni simi tabuksa jora tongkwchangni bisingtwino vote rwjagwi tongo. 2 nong Mohanpur Bidhan Sabha ni MLA hekheba Montri Ratan Lal Nath baithangni Bidhan Sabha o 10 nong vote kendro o thangwi vote rwmani yagulo kok thumnairokni bwskango dada sirak wngwi kok narwkthani saka. Taklai bisio baisa bwkhakse vote wngwi tongo salthang Tripura achukthaio. Kebengnai bodol jerok tongmani bebakno komor thangbainai. ভোট তো সকালবেলা থেকে শুরু হয়েছে, 7টা থেকে শুরু হয়েছে এবং উৎসবের মেজাজে ভোট চলছে। যদিও বিভিন্ন জায়গায় মেশিনগুলি ডিস্টার্ব করছে, লেফুঙ্গা ডিস্টার্ব করছে, তার এরকম বেশ কয়েকটা জায়গায় মেশিন ডিস্টার্ব করছে, যদিও পাল্টিয়ে দিচ্ছে, কিন্তু বেশি জায়গায় ডিস্টার্ব হচ্ছে এবং মনে হচ্ছে, আমার মনে হচ্ছে একটু স্লো হচ্ছে, স্লো হচ্ছে। আর বিভিন্ন জায়গায় যে মেশিনকে রাখা হয়েছে, একটু অন্ধকার দেখা যাচ্ছে, সেই জন্য ভোটাররা কীভাবে ভোট দিতে পারছে আমি জানি না। কিন্তু এই আরও এরকম ক্লিয়ার থাকলে ভালো, যাতে লাইটটা থাকে, যাতে মানে বোঝা যায় যে চিহ্নগুলি তারা যেন সঠিকভাবে দিতে পারে। আমার ক্ষুদ্র রাজনৈতিক জীবনে যতগুলি ভোট দেখেছি, এই ভোটটা একটু ব্যতিক্রমী। ব্যতিক্রমী মিন্স, মানুষের সংখ্যা আপনারা এখানেই দেখছেন, বিরাট লাইন ধরে আছে, পুরুষদের লাইন, মহিলাদের লাইন। তো উৎসবের মধ্যে বোঝা যায় ভোট দিচ্ছে এবং ভোটটা একতরফা হচ্ছে। এবং আমার ধারণা বেশিরভাগ ভোট যাচ্ছে বিপ্লব দেবের পক্ষে, ভোট হচ্ছে এই জন্যেই। এবং মোদিজিকে দেখে মানুষ ভোট প্রদান করছে। আমার ধারণা এই পশ্চিম ত্রিপুরা নির্বাচনী কেন্দ্রে বিরোধী যারা দাঁড়িয়েছে তাদের সকলের জামানত জব্দ হবে। এটা আমার ক্ষুদ্র অভিজ্ঞতা। যদিও বিভিন্ন জায়গায় মেশিনগুলি ডিস্টার্ব করছে, মেশিনগুলি যেগুলি পাল্টাচ্ছে, প্রশাসন ব্যবস্থা করছে, নির্বাচন কমিশনের দায়িত্ব হচ্ছে। সুতরাং state government directly কিছু বলার নেই, কিন্তু করছে, ওরা সহযোগিতা করছে, time to time যেখানে ডিস্টার্ব হচ্ছে পাল্টিয়ে দিচ্ছে। আর আমরা সব জায়গায় সিকিউরড রয়েছে, কোনো জায়গায় ছোট দু একটা ঘটনা এরকম একটু ভুল বোঝাবুঝির জন্য দু একটা বাইরে ঘটনা হয়েছে, এটা কিছু না। সবটা আমাদের মোহনপুরে বিধানসভা কেন্দ্রে সব জায়গায় শান্তিপূর্ণ। Donpur Bidhan Sabha bai khopjak Boronarayan Renchi ni rwngnokni polling station o vote rikha Kendro Montri Protima Bhowmik. 763. যদি আপনি আপনার একটা কিছু বলেন তাদের উদ্দেশ্যে, সম্পর্কে না, উদ্দেশ্যে। দেখুন, আমি প্রথমে বলি যে একটু যদি আমরা স্টাডি করি, পড়াশোনা করে যদি রাজনীতি করি, আমি তাদের এই আতাতকে আমি নিজে ব্যক্তিগতভাবে এটাকে অন্য বিশালভাবে কিছু দেখছি না। কারণ আমি সবসময় বলি, 100 साल पहले तो हमें तुमसे प्यार था, आज भी है, कल भी रहेगा। প্রথম প্রেমটা ছিল চোরি চোরি চুপকে চুপকে, এখন খুল্লম খুল্লা বিয়ে হয়ে গেছে। 2023-এও তো তাদের আতাত ছিল, 2023-এও আমাদের যে বিধানসভা নির্বাচনে সেটা তো তাদের আতাত ছিল। কি রেজাল্ট কি হয়েছে? কংগ্রেস হচ্ছে, সিপিএম আর কংগ্রেস হচ্ছে বেতাল বিক্রম, মানে একটা কাঁধে একটা ভর করেছে। গোটা দেশে সিপিএম কংগ্রেসের কাঁধে বেতাল বিক্রমের মতো ভর করেছে। সুনীল, গোটা দেশ থেকে সিপিএম কংগ্রেসের অবস্থা খারাপ হয়েছে, আর ত্রিপুরা রাজ্যে কংগ্রেস সিপিএমের উপর ভর করেছে, তার জন্য আজকে সিপিএমের এই দুরবস্থা। তাদেরকে রিকভারি করা, আমি বলবো অন্ততপক্ষে আগামী 10-15 বছর, লম্বা বলছি না, আগামী 10 বছর আমি তাদের রিকভারি করার কোনো ধরনের পরিকল্পনা তাদের কাছে আছে সেটা বোঝা যায় না। এবং দিল্লিতেও যারা কংগ্রেস এবং ইন্ডিয়া জোট, সেটা তাদের মধ্যে কোনো প্ল্যানিং করে অপোজিশনের বিরুদ্ধে, মানে সরকার পক্ষের বিরুদ্ধে কথা বলা, গঠনমূলক কথা বলা, এই ধরনের প্র্যাকটিস তাদের মধ্যে নেই। তারা শুধু নিজেদের রক্ষা করার জন্য কাজ করছেন, আর মোদিজির দেশকে বিশ্বর দরবারে তুলে নিয়ে যাওয়ার জন্য দেশের প্রত্যেকটা শ্রমিক সংগঠন হোক, স্বয়ং মানুষ হোক, মহিলা হোক, যুবক হোক, আমাদের কৃষক হোক, তাদেরকে কিভাবে এগিয়ে নিয়ে যাবে। এবং এই বছর শ্রমিকের যুদ্ধ পর্যন্ত 11 নম্বর জায়গা আমরা অর্থনীতিতে ছিলাম, অর্থনীতিতে আমরা 11 নম্বর জায়গাতে ছিলাম। 10 বছর ইউপিএ সরকার ছিল, 11 নম্বর থেকে এটা কখনো 10 নম্বরে আসেনি। মোদিজি সেই 10 বছরে 11 নম্বর থেকে দেশকে 5 বছরে তুলে এনেছে। তার থেকে দেখা যায় আজকে কী ধরনের ডেভেলপমেন্ট হয়েছে আমাদের দেশে। আমাদের স্বাস্থ্য ব্যবস্থা থেকে, শিক্ষা ব্যবস্থা থেকে শুরু করে rail connectivity, road connectivity, aviation থেকে শুরু করে জলের যে মার্গ, সেটা থেকে শুরু করে এবং প্রতিরক্ষা বিষয়ে সব কিছুতে আমাদের দেশ কোন জায়গায় চলে গেছে। এবং আপনি কল্পনা করুন, 2027-28-এ আমরা যখন 3 নম্বর স্থানে পৌঁছবো, আমাদের ব্যবস্থা, আমরা কোন জায়গায় পৌঁছবো দেশ, আমাদের ক্রয় ক্ষমতা, আমাদের দেশের ডেভেলপমেন্ট কতটা বৃদ্ধি পাবে, সেটা থেকে আমরা অনুমান করতে পারছি। তাই মানুষ ভারতবর্ষকে বিশ্বের সমৃদ্ধশালী, সমর্থ এবং সবচেয়ে গৌরবশালী রাষ্ট্র নির্মাণ করার লক্ষ্যে আজকের ভোট। জিতেন চৌধুরীকে সমর্থন করেছিল তখন ভালো ছিল, এখন যখন বিজেপিকে সমর্থন করছে তখন ভালো নেই। মানে আমার হলে ভালো, আমি না থাকলে ভালো না, এ হচ্ছে তাদের প্রক্রিয়া। তো আমি বলবো, প্রথমেও বলেছি, তারা সবাই কাগজে পত্রে রয়েছে, মানুষের কাছে নেই। মানুষের কাছে আগে গিয়েও ওনারা সেই সংগঠন ওনারা তৈরি করেননি, মানুষের সঙ্গে থেকে করেননি। আর সবকা সাথ সবকা বিকাশের যে মন্ত্র নিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে 2014 সালে যাত্রা শুরু করেছেন, 2019-এ সেটাকে সবার বিশ্বাস, সবার প্রয়াসে উনি পরিণত করেছেন। আর এবারের নির্বাচন হচ্ছে বিকশিত ভারত, সমৃদ্ধ ভারত, সশক্ত ভারত, বন্ধুত্বের ভারত, বিশ্বকে বন্ধুত্বের আবদ্ধে আলিঙ্গন করবেন। মোদিজি বলছেন, বিশ্বগুরু বলবে না, বিশ্বকে বন্ধুত্বের আবদ্ধে আমরা আবদ্ধিত করব। আমরা তাদেরকে আলিঙ্গন করে, জড়িয়ে ধরে বিশ্বের মধ্যে নিজের ভারতবর্ষের বন্ধুত্বকে আমরা প্রতিস্থাপন করব এবং বিশ্বের বড় জায়গা আমরা পৌঁছে যাব। আপনারা দেখবেন, যুদ্ধ পর্যন্ত 11 নম্বর জায়গা আমরা অর্থনীতিতে ছিলাম, অর্থনীতিতে আমরা 11 নম্বর জায়গাতে ছিলাম। 10 বছর ইউপিএ সরকার ছিল, 11 নম্বর থেকে এটা কখনো 10 নম্বরে আসেনি। মোদিজি সেই 10 বছরে 11 নম্বর থেকে দেশকে 5 বছরে তুলে এনেছে। তার থেকে দেখা যায় আজকে কী ধরনের ডেভেলপমেন্ট হয়েছে আমাদের দেশে। আমাদের স্বাস্থ্য ব্যবস্থা থেকে, শিক্ষা ব্যবস্থা থেকে শুরু করে rail connectivity, road connectivity, aviation থেকে শুরু করে জলের যে মার্গ, সেটা থেকে শুরু করে এবং প্রতিরক্ষা বিষয়ে সব কিছুতে আমাদের দেশ কোন জায়গায় চলে গেছে। এবং আপনি কল্পনা করুন, 2027-28-এ আমরা যখন 3 নম্বর স্থানে পৌঁছবো, আমাদের ব্যবস্থা, আমরা কোন জায়গায় পৌঁছবো দেশ, আমাদের ক্রয় ক্ষমতা, আমাদের দেশের ডেভেলপমেন্ট কতটা বৃদ্ধি পাবে, সেটা থেকে আমরা অনুমান করতে পারছি। তাই মানুষ ভারতবর্ষকে বিশ্বের সমৃদ্ধশালী, সমর্থ এবং সবচেয়ে গৌরবশালী রাষ্ট্র নির্মাণ করার লক্ষ্যে আজকের ভোট। 17 Gulagati Assembly bai khobjak 51, 52 voting center o slip bai vote rwna thangmani BSF juanrok bai khaklabo silai thonjakha khoroknwi voters. Bai vote rwmani abo kwtal kokya, agini chongmari rogo bo haino slip bai vote rwjakha. Tabukni 2024 parliamentary election o bo haino sapung sal kolokno baksa voter rok slip baino vote rwkha. Phiyaba jwngjal achaimani nukjakha sarikni dam 4 soti nwichi tamani jorao. Patimung 17 Gulagatini bising khobjak 51/52 vote center o sarikni dam 4 soti nwichi tamani jorao voter khoroknwi slip bai vote rwnani phaimani. A jorao BSF brindia bai kasujakha tei khaklabo silai thonjakha voter khoroknwi. O patimungno nugwi koktwma thumnai Sushila Debbarma swngnani thangkha hwnkha khe koktwma thumnai Sushila Debbarmani camera sekha BSF. Nainaidi chini mangpili o bahai khwlaiwi BSF brindia camera sekha. दे दिया। हम वोट देने के लिए हाँ, दे दिया। क्या हुआ सर? मैं प्रेस मीडिया से हूँ, बोले। मैडम, ऐसा ना, ये लोग एक स्लिप होता है वोटिंग का, हाँ, वो लेके जाता है, I card लेके नहीं जाता नहीं। अच्छा। I card तो मांगेंगे ना उधर। I card है नहीं। स्लिप से भी होता है सर? स्लिप से नहीं होता है। सिर्फ उनका original I card लगता है? I card लगेगा। जरूरी है। उनका QR code, QR code देखा है ना? क्यूआर कोड हर आदमी लेकर नहीं घुसेगा। तो क्यूआर कोड से नहीं चलेगा। एक आईडी चाहिए उसका। हाँ। और आईडी ले जाना जरूरी है। आप इसको बंद करो। नहीं, क्यों बंद करो? नहीं, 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 सर, बंद नहीं, हम बंद नहीं कर सकते, सर, हम मीडिया वाले। नहीं, नहीं, आप हमारा कैमरा क्यों पकड़ा? मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप मीडिया का कैमरा नहीं पकड़ सकते, ऐसा बंद नहीं कर सकते। मेरे कैमरा क्यों पकड़ा है? ठीक है, आप बोलो। Camera off. आया सर, उसको पूछो। पूछो। इसका पूरा डॉक्यूमेंट। पाथर लेके तुला है। क्यों? Simi, bhai, bolo. चाहते क्या हो? Bhai, simi. चाहते क्या हो? नहीं सर, पहले सुनो, सुनिए, सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सर, मैं आपकी बात खत्म नहीं हुआ ना, आप पूरी बात हमारे साथ कर लीजिए, मैं आपके साथ बात कर रही हूँ ना, दूसरा वो मैं पूछेगा ना सर। मैडम। हाँ, हाँ, बोलिए, बोलिए। जो वोट दे गया, हाँ, वो सही था। हाँ। अभी जो आ रहा है, हाँ, वो पी के आ रहा है, हाँ, और जबरदस्ती कर रहा है। अच्छा, पूरा डाटा देखा आपने? पूरा डाटा देखा, पूरा डिटेल्स देखा? नहीं होता है। पूरा डिटेल्स देखा आपने? डिटेल्स देखा। हाँ। वो एक स्लिप लेके जा रहा है, हाँ, हाँ, बोले इसी से हम वोट देगा। हाँ। I card. मैं तो स्लिप लेकर नहीं गया था ना। I card. तो आप स्लिप लेके गए थे या I card लेके गए थे? पूरा है। अभी दिखाइए। I card तो जरूरी है ना। मेरे को बोला था, প্রথমে গেছে আমি, হ্যাঁ। কও, কও। বিএলও যে কাগজ দিছে, হ্যাঁ, হ্যাঁ, এই কও। কাগজ লই আমি গেছে। তারপর? এরপরে তারা কইছে, যারা ভিতরে আছে, তারা কইছে, "স্যার, আমি এটা দিয়ে ভোট দিতে পারতো না।" আমি কইছি, "হলে আমি দোকান থেকে, আমার দোকান আছে, দোকান থেকে আমি গিয়ে" आप हाथ मत पकड़, अभी लेके आया ना? प्लीज। 1 मिनट, 1 मिनट। रखो, ये अभी लेके आया ना? पॉकेट में रख दो। কাগজপত্র আনি আছে না? কাগজপত্র আনি আছে না? पहले लेके नहीं आया ना? এরপরে আমি, ঠিক আছে, আমার ভাই দিয়ে আমি আমার দোকান থেকে কাগজপত্র লই আইছি, যে কোনো একটা ডকুমেন্ট লই আইও, তুমি ভোট দিয়ে যাও। আমি কইছি, "স্যার, তোমরা তো আমার দোকানে" मीडिया से हमारे कोई लेना देना नहीं है। आप सेंटर पे, लेकिन अरे सर, सेंटर रहो बस। आप सेंटर रहो। आप चले जाओ। नहीं। हम उधर खड़ा रहेगा। सर, ऐसा मत बोलिए, मीडिया से कोई लेना देना नहीं है। ऐसे कोई घटना होगा तो कोई बात हो रही है, यहाँ कुछ देखा है, इसलिए मैंने कैमरा लगाए हैं, इसलिए क्यों आपने मेरा कैमरा बंद करने की कोशिश क्यों की है आपने? मेरा कैमरा भी पकड़ा है आपने। मेरी बात सुनो। आप लोग मैं ये बोल रहा हूँ। नहीं, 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 मैं किसी को, सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सर, किसी को कुछ, सुनिए सर, किसी को मैं कुछ नहीं पूछा है। आप फौजी है, मैं रेसपेक्ट करती हूँ आपको, इसलिए मैं आपसे आके बात किया, सही ना sir? Madam, एक बात। আমি জিজ্ঞেস করছি ওনাকে কি হয়েছে স্যার। প্রথমে আমি কেন ওনাদের পাবলিকের সাথে কথা বলবো স্যার? আমি ওনার সাথে কথা বলেছি কি হয়েছে স্যার, কিন্তু আমার ক্যামেরা টান দিয়েছে, ক্যামেরা বন্ধ করে দিয়েছে। नहीं, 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 भाई, अपना आईडी लेके पहले आपने शुरू किया था, पहले आपने शुरू किया था ना, पहले आपने शुरू किया था ना। Haino Swrangchati TV channel o chwng phaisa paikha 17 nong Golaghati ni 51 tei 52, 52 tai 51 voting center o phai sokphaikha, phiyaba oro phai belai kheno mangpili juda. Norok nugwibo manano je somoyo borok oro kisa kok banglai tongphuru ang camera khaikha, omo voting center bai obo math o area ni bisingono, phiyaba ani camera segwi twlangjakha. Abono kok kotor ani camera segwi twlangjakha kaisa BSF jowan na. BSF jowan bo oro duty tongnai. Hingkhe kok hingkhe ang bono tamo wngkha hinwi swngmani si. Hingkhe chwng tabuk kok salaiyano tamo tamo wngkha patimung pura norokno thungkhe sai khwnarwnai. Oro je voters rok, public voters rok, am jonota rok borok tongo vote rwna phainai. Tamo tamo wngkha sagari. Omo khe iko oro borok sini baksa dol lungni voter rok kwmajak. Hingkhe kwmajak hingkhe borok sa jekono ID proof kaisa tubuphaidi, hai tubuphaidi, hai tubuphaidi. Hingkhe ID proof tubuphaikha, Aadhaar card tubuphaikha, PAN card, abo jai phirogwi rohoro. Hingkhe chwng abono swngna thangla, swngnai ko swng kwrwini waisa dagarkha, dagarkha hingkhe ang sakha. Dagarnai sabo? Dagarnai oro BSF no, iko Hussein hinwi kaisa tongo, a title bung tongna hajakliya. Sini bo taphano police bo tongo aphuru, aphano iko duita kwrwi ko, military sir kwrwi ko. Hingkhe aroni je bisrang thani. Police taxi phaio. Taxi hai. Aphuru pan police tongo, iko extra duisa borok pura nugwi tongo. Hingkhe ang sakha, "Sir, atwi ta dagar din," sakha. Aro ulo mala waising silai sakha, thonai se ani khakalo jabo khairi rwkha. Mane nono silai thonkha? Pura proman tongo. Bumung da sai mankha na? Tabo iko nukhe sino, oro tongo. Acha, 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 acha. Ulo khe ang atwi tang na. Mane BSF nono silai thonnai kha? Silai thon khi ga. Hingke hai, hingke ang saka, "Sir, no vote kaisa ni bagwi abo khlaimani nwng chwngno sila guli kongnai mas ate ate." Mane nini thani ID card kwrwi? Tongo. Tongo. O ko sin dol ni ta. Oh. Hingke PAN card tongo, Aadhaar tongo, bebak tongo. Oh. Hingke hangi si tong na hingke. Mane voter ID card kwmajak wngwi nai slip bai. Slip tongo, slip. Acha, acha, acha. Voter slip bai. Vote rwnani habriya. Acha, acha, hingke tamo tamo kisa problem wngkha hingke hapaidi. Tamo hapaidi. Hake mangsi puila phungni simi otwi mangsi. Phungni simi amtwi ma khlai tongo oro. Tabuk sujorani kokborok koktwma am sujorano kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi srangchak.